Karai Kasang hpe n chye ai, n kam n sham ai ni hte rau sep kawp dinghku hkum de, mungga hta matut na n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai re. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw ahkying ten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai, tsawra ai Hkristu a hpunau ni, yawng mahkra ntsa tutnawng hpring tsup nga u ga. Dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai, n kam n sham ai ni hte, Karai Kasang hpe n chye ai ni hte sep kawp dinghku hkum de, dinghku de na n shawng sumsaw n katawn ga, ngu na n-gun jaw mayu. Ga baw hku na gaw, nhtan shai ai kantang hpe hkum jawm hpai mu, ngu ai ga baw hta mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai ni na aten hta hpa baw ni rai wa ta nga ai shaloi, n kam n sham ai Karai Kasang hpe n chye ai ni hte dinghku de nna jam jau taw ni, dai ni a anhte makau grup yin hta grai nga. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu ai, tsawra ramma ni, kanu kawa ni, n kam n sham ai ni hte rau sep kawp dinghku n de ga. N kam n sham, makam hte seng wa jang, ndai grai sadi ra. Dai ni gaw, n kam n sham ai ni hte dinghku de, n kam n sham ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham ai lam n nga. Tara maigan ni Karai Kasang hpe n chye ai ni hte galoi dinghku de na n myit ga, sumtsaw pyi hkum tawn ramma ni, ndai grai sadi ra, makam hte seng ai Karai Kasang sep kawp n ra ai magam bungli re. Tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, dai ni anhte na makau grup yin gaw e, Karai Kasang hpe n chye ai, tara maigan ni hte e rau nga ai dinghku de sumtsaw tsaw rai nna, dai ni hkrat sum taw ai, hten za taw ai, dinghku ni nsang ai jai taw ai, matsan shayan re ai dinghku ni law law, dai ni anhte makau grup yin hta mu nga ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw hpa baw ta ngu shaloi, n kam n sham ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni hte rau nhtan shai ai kantang hpe n hpai ga, galoi n hpai ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Chyum laika hpe hti mayu ai, 2 Korinhtu laika daw kaba 6 kaji 14, 15 hpe hti na re. N kam n sham ai ni hte rau nhtan shai ai kantang hpe hkum jawm hpai mu, kaning rai nme law, dingman ai lam gaw tara n hkungga ai lam hte hpa seng a ta? Nhtoi gaw nsin hte kaning rai kanawn lu a ta? Hkristu gaw Beliala hte kaning rai hkau chyap lu ma? Kamsham ai wa gaw n kam n sham ai wa hte hpa gumhtaw mi lu la na a ta? Karai Kasang a hkrung ai mungga re na la ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai ndai mungga hta anhte yu shaloi, mungga hta asan sha tsun da sai, nhtan shai ai kantang hpe hkum jawm hpai, n kam n sham ai ni hte rau, n kam n sham ai ni hte rau. Dai ni kalang ma anhte gaw hpa byin ai dang e, ya ya dinghku de shaloi gaw, bai sharin la na re nga anhte gaw dai hku tsun ji, sep kawp n mai. Dinghku de ngut jang she bai sharin la na re ngu ai gaw, grai nan yak ai magam bungli re. Dai rai majaw mungga gaw sadi jaw da ngut chyalu, n kam n sham ai ni hte rau, kamsham ai ni hte manghkang n nga, rai timung, n kam n sham ai ni hte rau nhtan shai ai kantang hpe hkum jawm hpai mu, hkum hpai mayu. Dai ni anhte nkau mi ya ramma ni sumtsaw tawn ai, n kam n sham ai ni hte Karai Kasang hpe n chye ni sumtsaw tawn ai, tinang mung dai zawn zawn rai mat ai. Dinghku de ngu jang sharai la na re ngu hpe hkum sa tsun, tinang nan hpa baw rai, mi pyi naw gaw nawku jawng naw sa rai nga, sumtsaw tsaw hte nawku jawng n sa mat ai, Karai Kasang de tsan mat wa, ning re ni grai mu. Dai rai majaw gaw, dai ni n-gun jaw mayu, shadum jahprang mayu ai, n kam n sham ai ni hte rau sep kawp dinghku de na n myit ga, sumtsaw pyi shum tawn mu. Karai Kasang hpe chye ai kamsham ai ni hte Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai ni hte kanawn mazum na hpe Karai Kasang ra ai. Dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw nat hte sha gu pawng ai hpe sep kawp n ra ai re. Yang gaw, nat hte sha gu pawng ai ngu gaw hpa baw hpe tsun a ta? N kam n sham ai ni hte dai ni anhte kamsham ai ni, kayau kaya gumchak nna, dinghku de ai, rau nga ai, ning rai ni hpe tsun ai, sep kawp n ra ai. Sep kawp Karai Kasang a man hta nhtan shai lam re majaw gaw, sadi ga, n galaw ga, dai ni shadum mayu ai. Nang ndai hkrun lam hpe, ndai magam bungli hpe naw galaw taw nga dingsang, na a asak prat hkrun lam gaw galoi mung hkrat sum nga na sha re. Dinghku de ngut jang she sharai la nna, sharin la na step kaw n mai ai. Kalang marang dai ni anhte gaw lahkawng masum ya i Chyum laika sharin nna hkalup hkam ya na dinghku de yang, kaja wa kraw gaw hkap la n hkap la ngu anhte gaw rai n chye. Bungli byin na ram sha galaw ai. Kaja wa ndai wa hpang jahtum ngut ai shaloi, kaja wa nan Hkristan makam masham hta hkawm sa nga i ngu shaloi, hpa hpe n hkawm ai. N hkawm sa re hpe chye nga ngen, anhte mi hpa hpe n lu tsun ai. Manghkang gaw hpa baw ta? Myi nnan kaw na myi n galaw gring ai re, dai ni n-gun jaw ai, shadum jahprang lu. Dai majaw ramma ni, dai ni sumtsaw tawn na, n kam n sham ai ni hte n bung ai, n htan shai ai kandang hpe e, anhte n hpai ga. Nang dinghku de ra re, yawng chye ai. Karai Kasang mung nang hpe, nang hkrai sha nga na ra ai re, dinghku hte rai na nga na ra ai re. Dai rai majaw gaw, dinghku de na matu ngu shaloi gaw, anhte kyu hpyi ga, nang kaning re ra ai ngu ai hpe, nang langai kyu hpyi da ga. Kyu hpyi yang, nang hpyi ai hte maren Karai Kasang jaw na ra ai. Rai timung, n kam n sham ai ni hte rau chyawm gaw, n htan shai ai kandang hpe gaw shakut nna shanghpai, nang sha sum na, ngai sha sum machyi na re, Karai Kasang mung n ra ai. Dai majaw mungga gaw tsun ai, kaning rai nme law, dingman ai lam gaw tara hkungga ai lam hte hpa seng nga a ta? Dingman ai lam gaw tara hkungga ai hte hpa baw seng nga ta? Hpa n seng ai. Karai Kasang hte bat yawng n htan shai ai magam bungli hpe galoi shum galaw. Matut na hpa bai tsun ai ta nga shaloi gaw, nhtoi gaw nsin de kaning rai kanawn lu a ta? Nhtoi gaw nsin de kaning rai kanawn lu a ta? Sep kaw n mai ai re. Dai rai majaw gaw shadum mayu ai. Dai ningsin hte nhtoi gaw kanawn n mai, kaga ga re. Dai majaw nang gade ram mi jahkaw la la, gade ram mi jahtuk la la, na a dinghku dai gaw bai hten za na sha re. Karai Kasang n lawm ai dinghku, mungga hte n rai n kam n sham ai ni hte rau de ai dinghku ni ya dai ni hten za ai. Hpa n mai tsun ai, mi hpa n mai tsun ai, hpa majaw shi ra na lata la lam rai mat nga. Rai timung, Karai Kasang dai hku n ra ai. Dai rai majaw gaw, dai ni shadum mayu ai, jahprang mayu ai. Ning rai na, n htan shai kandang hpe jawm hpai dinghku ni, maru marang re grai nga ai, grai nga ai. Mashinggan ningmu hku na gaw re ai zawn rai timung, kata lam de grai shuk ai ni grai nga ai. Dai rai majaw, ning re ai gaw anhte kamsham ai kashu kasha ni matut na n hkrat sum u ga, anhte kamsham ai kashu kasha ni matut na ning re ai magam bungli hpe n galaw u ga, dai ni shadum mayu ai, nang ngai yawng mahkra asak hkrung na ahkyak ai. Dai majaw ramma ni, nang n kam n sham ai Karai Kasang hpe n chye ai sumtsaw lu tawn yang, ya aten hta jahka kau nu, kabai kaw hpa n di ai dai, Karai Kasang na a matu grai kaja ai, grai hkrak ai hpe na a matu lajang da ya ngut chyalu re. Karai Kasang lajang ya ai hpe nang hkap la yang, na a matu shaman chyeju byin ai. Nang ra ai hpe sha nang lata la hkawm mu, tsep kawp shaman chyeju n byin ai. Dai majaw n kam n sham ai, tara maigan ni hte, hpara naw ai ni hte nang sumtsaw tsaw taw ai nga yang, num mi rai rai, la mi rai, yawng jahka kau, yawng kabai kau, Karai Kasang a akyu hpyi da, nang kaning re ai dinghku num, nang kaning re ai dinghku la ra ai ngu hpe atsawm sha akyu hpyi da, Karai Kasang aten du yang lajang ya na ra ai. Sakse ngai na asak hkrun lam hta sakse ai re. Matut na mungga hta yu shaloi, Hkristu gaw da, Beliala hte kaning rai hkau chyap lu ma ta? Beliala ngu gaw, Karai Kasang hpe n chye ai, ndai Satan a mying langai mi re. Dai majaw Satan hte seng ai. Satan hte Yesu gaw kaning rai kanawn lu a ta? Dai majaw tara maigan Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw kadai hte seng ai? Satan hte seng ai. Satan a masha hte dai ni kamsham ai Karai Kasang a kasha ni gaw gara hku ma rau nga n mai ai, rau nga n mai ai. Dai rai majaw gaw, dai ni hpa baw ngu mayu ta ngu shaloi gaw, n kam n sham ai, n htan shai ai kandang hpe shakut na hkum hpai. Dai kandang gaw hpa baw kandang sha rai na ta nga shaloi, Satan a kandang sha rai na re. Dai majaw gaw shadum mayu ai, galoi mung sadi ga. Tsawra ai ramma wunpawng shayi sha ni, nang hpe n kam n sham ai tara maigan la ni sumtsaw ga wa tsun wa jang, jahkring kau u. Gumhpraw gade mi lu yang lu ga, dai ni ahkyak n re. Dai ni anhte gaw gumhpraw myi man sha yu na hkan nang mat wa ai wunpawng shayi ni law re. Dan re gaw, dai ni anhte n lawm saga. Dai majaw, kamsham ai wa gaw n kam n sham ai wa hte hpa gumhpraw mi lu la na a ta? Kamsham ai wa gaw n kam n sham ai wa hte rau pawng rau kanawn rau nga a marang hta, hpa shaman chyeju n lu ai, hpa gumhpraw ma n lu ai, dagam dala sha lu na re. Dai majaw shadum jahprang mayu ai, n-gun jaw mayu gaw, n kam n sham ai, Karai Kasang hpe n chye tara maigan ni hte, dai ni kamsham ai Hkristan kashu kasha ni, dinghku de na, rau nga na ngu ai hpe tsep kawp galoi mung shum myit mu, shum galaw mu. Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang a man hta matsa shabat awu asin re. Karai Kasang grai n ra ai gaw ndai magam bungli lawm ai. Dai rai majaw gaw, ya sumsawk alu ai ni nga jang mung, jahka kau u, Karai Kasang grai kaja jaw na re. Haleluya, Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Mungga hkam la sai yawng a ntsa hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut na, tam lada ai hku na, chye na shangun u ga law.